Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadian bakila pendap ya kejing syahikai. Hakar kom tray haki jaka dia bam niki restoran, kumju haki yang sabasa jong kinong jong akai pertai niki hotel. Haka khandre trek matau naitong arajar ka khandai. La sampat ya kisernot syaki cispangot kisamla kantai bat cendrang kibalayo jihikai hakan kam kibana kathan mausen ram kini kisamla kalayo jihikai halor kani kabenta na kakanhon ETPL bat hakan gasngi hapok jelam khmat jong kakong artilen thankyu kum ka CEO ringkat ka jitrelang bat ka all mausen ram socio cultural organization la sami kisernot syaki cispangot kisamla kantai bat cendrang ha ka jelang kabala pelong ha sengkhasi dongneng Dau MLA ke Mawson Ram constituency uba HM Sangpliang beralong kongsan hagan ni kejelang ringkat kejiran lang ki kemi ki pa jong kini ki samla ki bela pendam ya kejing syak hikai ai kuble pi baro iwe ki kon samla baro sispakut ki balawan kenti ya ban sim ya kani ke training na kani ke san jungi kata kalong bapidon ke jing temu ha ke jing im jong pi bapidon ke ambition bapinya chakmat ke jingim de namar kata kadau nasngobon ai khuble kerpang shwai phi ikon samla badai mata jongphi bangi ngipoi mata siang ne badai mata jongphi bangi lala ban pelong yakat kene ke buram bangi bo ahmad jongphi mata si anumla ban klet ban ai khuble presiden jok amsko Iba Rudi Sangpliang rengkat bat ki parlok jong i baik ke amsko barok we namar ya kane ke training la bensyat ha ke terpeng jong ka amsko lengba ka skim MLA ka skim SRWP ka ba ka sarkar ka ayu MLA bat na kata ke pisa lamang kumbakhan arlak tengka ngalabu kerpang khanar lak tengka bangan ai kan ke training ya betul kini ki khon samla khnam bakin yo ya kata ke training ke bangi khot ke skill development ban develop ya ke skill jongki bakin yo kam yo jam bakin yeng ki kijat jongki tengah ai khuble kam sko ma kermen ba kena trace tong ba kadang tre borba ya betul ki khon samla hakayo hakot jongki Marita Wanshnong